Chini Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendroni mo Ampura kami ba Ampura bazar, chini takhuk Montuni bwsla thanai 15 tarik horo accident wngwi Uttar Pradesh ni Mirzapur wngkha o kaisa school o pori tongmani aro thwikha. Thwimani log logi accident ni khobor manma log logi no takhuk Jipu ano sakha, "Sir, mute mute ekta accident wngkha, hwnkhe kisu aro information phaima khai sao." Log logi no ang oroni Ramchandraghat ni ani Baijal office ni hoite thangmani yagulo no ang aro log logi no chithi wngkha khai DG no chithi swikha, DG logi logi no abono forwarding rikha ayango. Aroni DG no obono kaham khe investigation khainani bagwi. Hwnkhe khai aboni pore ang o nukhungo bo phai thang phaikha thanai 16 tarigo oro. O nukhungo phaiwi malai thang phaikha, aphuru dead body sok paiya kho. Hwnkhe tini dead body miya sok paimani yagulo tini oro phai sok phaikha. Belai khe kha khammani kok je ekta cherai aswk naithok je kaisa tabuk o swngcharno yakarwi thangkha. Jora phaiya songni no bo o swngcharo yakarwi thangkha. Bupha Montu Debbarma 10323 ni khoroksa master tongmani. Abo chakri paimani yagulo khub kosto khai bwsano twi dului porirwi tonjakmani. Belai kosto khai nukhungo choliya. Tobo phano bwsano swngcharo naithok khaiwi mwchangrwi kwlang thangnani bagwi bupha onek kosto khaijakha. Borokni bini bwsa khoroknwi bwrwi khoroksa tongjago. Amtwi khaino borok nukhungo kosto khaiwi cholilai phailaimani. Tini bwsla Joel thangkha. Belai khe khairok kha, belai khe wngkha dukhu nango. Chwng bwkha ma raknai tamo hinkha khai chini Joel yakarwi thang phano swngcharo to tongkho, bini bahanajwk tongkho, bupha bumasong tongkho, chwng tongkho, chwng mwchangwi ma tonglainai. Bwskangni salo bwkha kwrak khaiwi o nukhungno teibo naithok khai chwng ma tisalainai. Hwnkhe aboni no ang sanai je chini Joel jekheno phano tongthun, Kaitor bono twi dului tonithun. O swngcharo je japhano tongthun, bo chati hai khe chwngwi tongthun, pohor wngwi tongthun, omono chini naimani kwlai. Bini postmortem mankha, tobe aro kichu prosason no hoite borokno temon aswk sohojogita khailiya. Oroni DG ni chithi rimani porjonto aro wngkoliya. Sobse dukhojonok ghotona hingkha khe jeta thwikha accident, a jagani kunu sobi tisajakya. Bono tubjakha, onek late ni pore hospital o twlangjakha. Proper treatment bini jeta nangmani abo khlaijakliya. Obo khobor mankha. Hingkhe kai ang further oboni beparo ang kisu kokrok salai tam khaiman. A somoi Chief Minister bo kwrwi to, hai phano bini PS ni yago ani je chithi rohormani bono bo copy rijakha. Hingkhe kai chwng nainai je tamo omoni beparo further tamo investigation. Je thik thik bo accident da wngwi thwikha na kebo da bono chokranto khai bwtharkha, omo chwng justice ma nainai. Justice sanwi chwng chithi swinai. Ang o Ramchandraghat ni MLA hisabe obono daityo nawi ang samung tangnai. Ang kha khlaio chwng bwskango bo tamo khlaiman omono twiwi ebong o nukhungo ang chuba phainai. Ang bupha bai tini kok salaikha chubanai tamo khaiman borokno o swngchar bai mwchangwi banchi tongnani bagwi. Ni Ampura kamio phaimani uddesho kaisano chini Tiprasa dopha ni kaisa belai chwrai kaham, bo Uttar Pradesh o pori tongo. O pori tongmani bupha nainani thaka borok hostel o tongo Uttar Pradesh o. Aro kaisa nini ashram school, aro thangwi borok porikha, class 6 ni simi thango hinwi sao bupha je samani. Chwraini, o je pori tongnai chwraini bumung hwnkhe Joel Debbarma, late Joel Debbarma, buphani bumung hwnkhe Montu Debbarma. Ang hothat kore khobor mankha miyano je o je bo incident wngkha Uttar Pradesh o, a jaga o bupha thangwi nai akoi 9 tarikh o bupha thangkha o je Joel Debbarma ni bupha. Thangwi nai akoi malai akoi kiphilwi phaikha nogo sokphai drop. Sokphaimani yagulo hothat kore suddenly teisa khobor mankha je bini cherai accident wngkha hinwi khobor mankha, hwnkhe no borok amre kamre wngwi nai thangnani bagwi ticket rok book khlai laikha, thang laikha. Thangwi akoi aro thang sokmani le bwsani kwthwini khobor manwi kha. Puila hwnkhe thwijak khobor manya, khobor manwi thangkha, aro kwthwi nugwi kha. Belai kheno kha khamjak, bongni nukhung logi chwng niji joto Tiprasa rok chwng tongo. O kamini amchaini borok rok bo belai kheno kha khamjak. Obo hai chwrai kaham pori tongma jora rogo tini langma cholangkha. Obo hai chwrai tei chini je phataro pori tongnai chwrai rok tei ahai wngya tei chwng joto sotorko tongnani nangnai, belai alert tongnani nangnai, chwng porina se thango, berainani thangya, chwng buma bupha chwngno phataro tongwi tongo, chwngno chini ma pha takhuk bukhurok bwswk uanajagwi tong, chwng abo je porinai chwrai rok bo sinani nangnai, ani kok khe abono kok kwcharo, tei tini oro phaimani uddesho norok je swngmani hwnkhe o late Joel Debbarma, bini mangpili, kwthwi phai sokphaikha miya Agartala airport o, airport o bo ang nairwkha, tei tini teisa o Ampura kami o bini nogo thangwi buma bupha song bai ang malai phaikha, tei bini details no ang swngwi naikha, ang miya je norok press media ni bisingtwi no ang sakha je abo borok bai thangwi kaham khe kok salaiya sa ang tei clear wngya, hwnkhe tini motamuti clear wngkha, bongni thani o suspect tongma to borok mwnwi suto suspect tongwi mano, bo bahai khe thwikha, bahai khe tamo wngkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng ani torof theke ang National Liberation Front of Tripura Uri group ni wngwi nai, ang tini jottoni chini pal ni wngwi nai, Tiprasa wngwi nai bini nukhungo khakchangma rinani bagwi phaikha. Chwng bini logi chwng jotono kha khamjak, jahate onno cherai rok jahate atwi wngya twi, chwng obono jotono norokni bisingtwi khai chwng kok kwcharo.